held by me pursuant to the National Police Service Act. So help me God. Tariki 11 mweri wa gatatu mwaka wa 2015 niguo Joseph Boinnet ehitithirio gutuika munene wa borithi guku bururi-ini akioya ithenya ria David Kimani uria niwe wari wa mbere gutungata giturwa giki rungu rwa gatiba njeru, na riu Itiina ria Boinnet niririkitie kuinikirira amu kuringana na gicunji gia 18 kia watho wa utungata wa borithi ndabatie ni gutungata makiria ma miaka 4. Boinnet aingirire wabici riria thariko ciito cia Al-Shabab ciehiriire guku bururi-ini, giki gikionekana tari kio kiari kigeri kinene muno hari utongoria wake, na kuringana na mutaramu wa maundu ma ugitiri mwendwa Bijiwe, Boinnet ni aronanirie uhoti munene hari kunyihia thariko ici. Ameweza kuwazuia magaidi kwa pakubwa kwa kutumia njia ya ujasusi, na Bwana Boinnet kwa miaka 4 iliyopita anaweza ondoka akisema nililieka taifa hili kuwa salama. Mogaruruku matiganite ni matafanitio hindi ya Itiina ria wathani wake, hamwe na mwari-ini kurehe urumwe gatagati ka maabitha a borithi, guthondeka mutaratara wigie unene ruhonge-ini ruru, kugacirithia miikarire ya maabitha a borithi na njira ya kumahe mbeca cia marihi ma nyumba, na kurehe mutaratara mweru wa mathomo ma borithi. Mojawapo ya mambo ambayo hakufanya vizuri katika uongozi wake ni ile amri aliyoitoa kwamba wale askari polisi wamesoma ambao wamehitimu na shahada za degree wasilipo kulingana na shahada hizo, lakini walipo kulingana na vyeo vyao, rank zao. Gicunji gia 17 kia watho wa utungata wa borithi nikihete president hinya wa kwamura mundu uria ekwenda atuike munene wa borithi, na ahetwo ihinda ria thiku 14 kuma ithenya ria umira wabici-ini ino, na thutha ucio ritwa ria uria wamurwo rikaneanwo kuri kamiti ya bururi ya motungata ma borithi NPSC niguo ahetũkio. Thiinii wa wathani wake, President Uhuru Muigai wa Kenyatta nionekanite kugia na mwihoko munene hari maabitha a mbiraru na ugaciru gutongoria honge itiganite cia thirikari, hamwe nao ari ni murugamiriri munene wa EACC Twalib Mbarak, munene wa thitango cia muingi Nurdin Haji, na munene wa uthami Alex Muteshi. Riu maitho mothe magieterera kuona kana ino noyo njira ya kurumirira ona kuihuria ithenya ria Boinnet. Kahinda-ini gaka marito ma aria makoretwo makigwetwo ni hamwe na Edward Njoroge uria niwe munini wa Boinnet, Nurugabo uria urugamiriire utungata ruhonge-ini rwa borithi, munene wa ruhonge rwa ugaciru Philip Kamero, na munene wa uthuthuria George Kinoti. Naomba wamweke yule ambaye hawajatumia vigezo vya kisiasa ama vya kijamii, lakini watumie kigezo kile kimoja cha utendakazi na professionalism na kuhitimu kwake kwa kazi hiyo. Na gukorwo Itiina ria Boinnet nirahimbirio na kuonekana rigacirite na njira nene, kiuria ni kana uria ukuoya ithenya riu ni akuiganira iratu-ini cia Boinnet, na makiria kana ni kuhota kunina ndamathia ya ungumania thiini wa ruhonge ruru. Handu-ini ha mutaburuko wa mohoro ma Kameme TV, ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri.